Malawi Today. Ja, talankhula 2 minutes azangoyesa kuti ndaweza bububu talankhula apa. Tiwoloke nyanja, tiwoloke nyanja, Tiwoloke nyanja katikati mwa nyanja ya Galilea. Tiwoloke nyanja, tiwoloke nyanja, nyanja katikati mwa nyanja ya Galilea. Eh, ya Galilea ba. Galilea, ya Galilea, ya Galilea. UTM! UTM! Atu! Sokolatu! Dr. Saulos Klaus Chilima! Dr. Saulos Klaus Chilima! Nanga Dr. Kabambe! Nanga Dr. Kabambe! Your Excellency Dr. Dalitso Kabambe, President of the UTM, Madam Patricia Kaliati, Honorable Mtumbuka ndife tonse amene tili kusogolo kuno. Ine ndine Chisomo Nkhata, Your Excellency, ndabwera lero kudzalowa chipani cha UTM. Bwana, munthu asakunamizeni, asakuopsezeni, pakali pano zinthu sizili bwino mdziko muno. Bwana, dziko lino lili m'mavuto. Palibe amene angatiwombole pano oposera inu bwana. Ndilibe mawu ambiri, ndidzayankhula zambiri mukabwera ku constituency kwanga ku msonkhano bwana. Pamapeto penipeni ndikuwuzeni achinyamata nonse amene tasonkhana pano, amene mukutionera pa TV komanso amene mukutimvera pa wireless. Mistake ya tsiku limodzi kuvutika ndi 5 years. Osapanga chibwana. MCP aliyense amene yusewerera waitani, tikupita chitsogolo. Panopa Dr. Kabambe president wathu wa chinyamata ndi uti tikamati DPP inali kwabwino kuposa MCP, kuposa MCP timanena chifukwa chonena kuti mkulu wa Reserve Bank munali inu, Your Excellency. Ndi mawu amenewa ndikupempheni bwana, komanso ndikuwuzeni ife tonse pano kuti vote ndi mu mtima. Mtima wanuwo mukambirane nawo za nzeru. Pamapeto penipeni mukamaliza kukambirana nawo. Akuthokozani kuti mwafika kuno kusomba. Choyambirira nchona kuti ndifuna ndisusane ndi maganizo a president. Akamayankhula azizo zoti waja anali mbusa, komanso akamayankhula azizo zoti kunja kuli Mulungu. Chifukwa chani ndikuyankhula za Brian? Iwo ajawo polowa mboma anatiyankhula mawu, munawafunsanso ndimakumbukira munali inuyo pa Times. Munawafunsa kuti anthu akazakuvoterani kusintha kuzakhalapo, ndipo iwo adayankhula momveka bwino kuti ndipo kusintha kuja kuyembekezere kusintha kwa chifukwa cha iwowo. Ndiye moyo wanu sunasinthe. Ndipo ndili wokhumudwa kwambiri a Brian, mmodzi mwa iwo ndineyo amene nawavotera achakwera. A Brian, ndipo ndimalira usiku ndi usana kuti kodi chilani nyenga ndi chani, chinandiloza ndi chani kuti ndiavotera achakwera. Ndipo moyo wanga, ndipo ndikanakhala kuti mwina mwake munthu umatha kupemphera kugwada pasi ndimapemphera paliyeko ndimagwa, ine ndikanakhala mmodzi wogwapemphera achakwera kuti achoke pampando. Ndipo ineyo zimandivuta kwambiri. Ndipo ineyo ndi munthu Chavuta ndi chani? Chifukwa iwowo akunena kuti achita deliver, amalankhula ku parliament kunena kuti zitukuko mtundu wonse paliponse. Brian, zitukuko zimene akuyamba iwozo ndi za m'banja mwawo, mwa iwowo ndi anawo. Manifested. Brian, ndisakunamizeni, kunoko ndi ku Malawi, kunoko ndi kuzomba chinamwali mwafika kuno. Ndikhulupirira kuti mwayenda kuchoka ku Blantyre kuzafika kuno. Ngati mwachoka ku Lilongwe, mwachoka ku Lilongwe kufika kuno. Ngati mwachoka uku mwaona msewu wathu wa Zomba, wobwera Zomba, mukuona mmene ulili. Ngati mwachoka kuso msewu wathu mwaona mmene ulili. Nzoona kuti kuli president akunena kuti kuli zitukuko. Community chakuitchula ija, imene si yake. Si yake imeneja. Muone munthu wachifundo amene akupitiza imenejayo ndi mwini wake wa Ekhaya. Amene waitenga ndalama mthumba mwake kupereka kuti stadium ija imalizise, ana akazimenya pamene paja. Sichakwera. Lero lo panopa tikuzunzika. Muone panopa beseni lachimanga lenileni laling'ono lili pa 10,000. Tikachoka pamenepo, zazing'ono-zing'ono zachina sopo, New Fresh yemweyi panopa azamu ali pa 800, eh? Tikachoka ana school fees ndiye tinasiya Mukuganiza kuti msonkhano wa Kabambe ukuthandizani motani pa nkhawa zanu? Atsogoleri, ifeyo msonkhano wa Kabambe, chimene tabwerera pano, tikufuna tizamve mfundo zawo zoti ife atiuze. Sitikuti kapena tabwera iwo kuti mwina mwake tiwatamirize, ayi, koma tabwera ndikunena kuti iwo akabambe kuti ife akalowa boma, akatenga boma, azatipangira chani. Chimene chimatisangalatsa ife kwa Akabambe ndi chonena kuti iwo ajawo economy amayidziwa, anakhalapo, anasayinirapo ndrama. Pamene anasayinira ndrama, tikuembekezeka kuona kuti ndrama imene iwo anasayinira ija ayikoke, ayibweze, ifikepo nakuti anthu mabanja asathawe. Nditha kuwuzani papale, ngakhale tabwera panopa, koma anthu ambiri sitinadye, manipeseri sitinadye.